Hake chini Tiprasa Bangalore samung khlainyai khoroksa bokhorok bukuruk phatriwi bujaka koktomani bisingti khanamani abunai rong Tripurani Khangrai hini khanabo hake o video joto borok sajak bo jagani o bunai rok amo ang ora amsuk phunukliya hake belai khewana masise chini Tiprasa rok na Tripura o tongui shanti tongo na baira o samung khlainyani thangui bo shanti tongo je jaga bo amti khaijangnani mama bujangnani mama tuma hamale chini borok to baira o samung khlainyani hini thango kwbangmano burung thango haipeno piring poroi a jaga bo o aro mangni maktham o tekasa jaga mangni maktham hake chini Tiprasa rok a jaga bo population kom ongi thango ga bongni borok to kwbangma burung a jaga thanga kai o baira ni borok bo bongni borok no ongo ngake Assamni bo West Bengal amtike Tripura ni bo amtike kwbangma bong borok ongi thangmani bagi borok thanchangei chini borok bai kunu kaisa sik walai suklai onglai khakai जों borok joto thanjakai chini borok no amdi khlai hake amono bisingni kok to amsu kahamke sawimiya जों tama male जों side kaisa se kok sawima phano ayang side kaisa ni borok no जों bahike kok sawi जों bongni kok no khananai haipano जों o video ni bisingtei जों nugmani bisirbag sanani thangake chini Tiprasa no bisirbag borok burung khai bulaikha amoni bagini norok nugna aguli hai town nogobo dugano chini Tiprasa tongmani butike bujaka burung khai mililaiye wasapuro rogo kwbangma news rogo viral langmani amte hakeno Bangalore rogo bo kwbangma chini Tiprasa rok samung kisasuk chaya hangakeno bojagi tongo hake bongni borok hakai kotor pot manager cashier amte hai kotor chini borok rok hakai waiter te kwbangma pot worker amoni bising ngimiya chini Tiprasa rok amoni bagai tola poto tongmani bagai chini Tiprasa rok kwbangma jagaono buini kok teikhe buini kok na yakhai kwbangma amte hai khlaijago जों butok khlaijago sikiri sokro khlaijago amteke bokhoro rok phatre hoi bujago sorok bai bujago aguli rok norok nungna kubuni bosongni dugan rok tongai sorok bai bunan naijangmani sulna naijangmani hake tekese kok toma tabuk belai ke Facebook viral ang tongmo Kokborok singer te actress pan himano Elizabeth Koloy Assamni Himangsu Das wanjai bai kaijaknani hinai kaisa kalai pandani kaisa cardni list Facebook viral ngi tongmani tabo kwbangma jagaono hake amo kubuya ereng amo to sia but haipana amo kubuy nyo ngi tong hakai amo beleki saya taun humle khoroksa Tiprasa dopha ni tuye kok sanai khoroksa Tiprasa dopha no kusu sagati sanani bagai resabai tongnai bosa amdi kubuni bosong bai kajagi tong hake tai bono follow khaine kwbangma Tiprasa hake bai hinai bono chini Tiprasa ro kwbangma follow khai tongnai borok tom srungno bono bini video nai tongnai kwbangma bono Instagram o follow khai tongnai chini Tiprasa rok tom srungno hake amon norong thinisa ang samene takok borong nor komeni bisingtike sadi amor kahamda na hamya tayo kok tuma je viral ngi tongmane am kubida na ereng nor komeni bisingtike sahari manu hake chini Tiprasa rok ni talika ba tomong sino ha koboni bosong bai kwbangma chini Tiprasa rok bo kajagi tongbayu amol lekha bose lekhawi kulpalia hake chini Tiprasa rok amni kene din komorte komori tongai chini Tiprasa rok ni kwbangma je edisi area ni jaga tongmani amo bo dini sekjagi tongu chini Tiprasa rok ni kwbangma je edisi area je NIT hai mandai hai kwbangma yang hejamara hai tebu kwbangma potre potongo amo kwbangma kisa kai sekjagi tongo dugan rok bazar rok kwbangma sekjagi tongo ang amo kubi kok saw kubi kok sanani kebono ta kirde haji arani kwbangma Tiprasa rok kubuni bosong bai kajagai chini Tiprasa rok din komi tongmaikham chini Tiprasa rok kai samung kre bairao thangai bujagi tokjagai samung kre amdekhana thui tongbayo chini Tiprasa rok gari accident ngi thuyo chini Tiprasa rok town area agoli hai town rogo chini Tiprasa rok samung manya ajago business khanyani kurfan opportunity kre chini Tiprasa rok kono jaga phanse tongnani bagai kaham krikha hasgo hok khlaisana phanse jaga krikha kwbangma hasek hatai chini edisi area tongjangnai ro a jagao se jaga sekjagi tonghakai chini Tiprasa rok hok khaisana hniside nang tongai tongmani bo jagao chanai sade chini Tiprasa rok ni thai sikrika bo jaga se tongnai hnu tai chini Tiprasa rok bo kubuni bosong bai kajangmani amo thasi thaglakliya amano ti tom kok sanamo sunoro komeni bisingtike shahar mano tai noro amoni tuye kaham kai saimana mo sung hakai tebo tai amte hai group tongo Tiprasa rok aro kwbangma mililai kok salayo amte kubuni bosong bai chini Tiprasa kajangmani to noro amoni a group bo habnani musung hakai noro Rwng Tv Tiprasa Facebook page norok follow khlaiya ano comment khlaimano ang aro ajagani borok rok bai kok sawi norno ajagao daimano a group bo Tiprasa rok no bahaike awareness khlaiye
chini Tiprasa rokoboni bo somai kaijangmani amono muthaknani a jagao kok salayo haike tinin video amsung noro video no saja like de te channel no subscribe khai de bell icon click khai de jepura ang katal video dawa nong noro notification soginani bage amsung no tinin video jotonon khulumba ke hambai